Hola al Facebook. No, al Facebook. Dale, hola, estamos acá. Es una fogata. ¿Lo subo al YouTube? Dale, loco. Estamos haciendo una fogata en la casa del Chango. No, Maxi está tratando de romper la madera para meter más leña, ¿no? Al fuego, como dicen. Está bueno, me gustó la puesta. Me colgué mirando el fuego. ¿Está bueno o no? Y sí, Rafa, está bueno, porque la verdad que acá, con abajo al lado del fuego, cantamos unas canciones así con la guitarrita. Lástima no sabemos tocar la guitarra, pero así la chamullamos, así, todo re bien, ¿no? Más así. Claro, obviamente. Bueno, menos onda que... Adelante. Estoy mal, boludo. Estoy mal, boludo. Estoy mal, boludo. Está mal. Dilo ya. Che, loco, dale, tirale alcohol, algo, así prende más esto. Ahí está, ¿qué no quiere? Chango, Rafa, Maxi y yo, papá, yo. Esto es re flashero, boludo. Dame la tapa que está al lado tuyo. Me quedo pegado. Me está quemando. Me está quemando, dice. Ay, boludo. Está buenísimo. Van a llamar a los bomberos, boludo. Bueno, Rafa, mira, ¿no van a llamar a los bomberos? Sí, boludo, estoy quemando. Uy. Qué buena idea que tenemos, Tenés buenas ideas. Che, boludo, está quemando eso, boludo, está quemando. Y ya he hecho la mierda. No, macho. ¿Tenía frío? Tenía frío, ahí tenés. Tenía frío, ahí tenés. Hace frío. Y estoy lejos de casa. Me estoy cagando de calor. Estoy hirviendo, boludo. Me estoy quemando. Me estoy quemando, nene. Qué feo que soy. Qué feo que soy. Qué feo que soy. Esto no es... I do waiting for you, love. Oh, you love. Estoy mal, boludo. Estoy mal, boludo. Estoy mal, boludo. Estoy mal, boludo. Se rayó el disco. Dejé la droga, boludo, en tu pantalón, en el jeans. Qué piola. Cerré el orto. En casa somos 4, comen 2, boludo. No. Cerré el orto. Son 3, boludo. La cago. Dijo para el orto. Estamos mal, boludo. Estamos mal, boludo. Estamos mal. Ah, bueno, los perros valen. Ah, bueno. Ah, bueno. Ah, bueno. Estamos mal, güey. Estamos mal, boludo. Ah, bueno. Estamos mal, boludo. Estamos mal, güey. Mal, boludo. Estamos mal. Los ojos de Rafa. Estamos mal, boludo. Los ojos de Rafa. Estamos mal. Estamos mal. Los ojos de Rafa. Boludo. Estamos mal. Yo no fui, te aviso. A ver. Estamos mal, boludo. Estamos mal, boludo. En mi casa no tengo puerta en el baño. ¿Dónde está Uno mal? se tiene que dar agacho. Bueno, acabo de inventar el fuego. Mirá eso, loco. Olvídate, nos estamos por una hora. ¿Qué tal? Rafa. Pará. ¿Estás filmando? Sí. Bueno, acá estamos. Esto de la vida. No, re película. Chimini. Chimini. ¿No tenés una alegría, Rafa? Tengo una alegría en mi casa. Oh, vamos a buscarla.